sabes de Chainsaw Man? ¡Comenzamos! Era el menor de sus problemas. ¿Reconoces a este personaje por su silueta? Es Himeno. Zero. ¿Contra quién está peleando aquí? Este personaje se merece una patada en la entrepierna. ¿Sabes cómo se llama el gato de Power? El mejor personaje de la serie. こんな伸びてるうどんを美味しいだなんて君は ¿Puedes adivinar este personaje por su voz? Responde en comentarios.